ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selanjutnya, pembacaan Sirah Nabawi oleh santri Madrasah Aliyah Nurul As'adiyah Calaju atas nama Muhammad Asrul, kepadanya dengan hormat disilakan. الجنة ونهرها سد من يصلي ويسلم ويبارك عليه. أهد اللهم قبره الكريم بأنفس صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Naiya surugae iya pappiyamangnge engka ri lalenna ritu, umpamana mennang to simata massalawa nenniya mappassalama, kuwaetopa to mappabarakkai ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puang, ronroangngi kumpulung malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba bawang masaroi najaremma kemmamompo pole ri apammaseta nenniya pappassalamatta. Bismillahirrahmanirrahim. أبتهل لله باسم الذات العلية، مستهلا فيض البركات على ما أناله وأولاه. Upammulai mopi barazakkie nasaba sumajenno'e ri zat matanrena Puang Allah Ta'ala. Riwengka umakkattengngi atammello-melloenna maegae barakka ri iyanna pura nabbereangngi Puang Allah Ta'ala nenniya pura nabbereangngi ritu. وأثني بحمد موالده سائغة هنية، مقتفيا من الشكر الجميل مطويا، أنبغي وقلت سوى قولي، naiya puraenna barakka malomoi napasuwinnawa. Niga engka kutanani asukkureng makessingnge, sewwa tonang masakessing. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقم في القرآن الكلمة والجمال. Enrengnge massalawaka nenniya mappassalawaka ri tajang ri sipakengnge, nasaba riolo nenniya pammulang. Tajang lele ri rupa malebbi'e. Riolongngi wija-wija mapaccinna alangnge, enrengnge riolongngi sininna sahaba'e, nennia sininna tau makkacoengngi, kuwaetopa sininna tau marengngi. وأستغفر هداية لسلوك السرور الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في الخطاب الخطاء الأخرى، وأنشر من قصة المولد النبوي الشريف ورودا حسانا عبقريا. Nauwellau yappateroangeng molai laleng manessae namatajang, enrengnge wellau tayakkarikutue pole ri apusaengnge, ri cori-corina kassarangengnge jokka-jokkana ritu. Naupallebbangi koromai rampe-rampe ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada toha upallebbangeng pakkabau kessing nennia tau abakkaria. ولما تم من حمله على أرواحه تسعة أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي المرسلا. Na iya ri wettu sempurnana tampukenna Nabitta ri ata masoroe, asera ulenna uleng Kamariah. Namawenna munna wettue mappasau dekka ri ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حرام ليلة المولد الشريف آسية ومريم في نسوان من حاضرة. وهذا المهاد ولدت صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السلام. Narihalereki nainenna Nabitta ri wenni ajajingenna ritu, ri makkunrai riasengnge Asiah, nenniya ri makkunrai riasengnge Maryam, enrengnge rihalereki toi ri dua tellue anak rijalengnge pole ri laleng mapaccinna suruga. Aga napoleina matitta Nabitta amurawakeng, aga najajianni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana tajang calilla-killa tappana. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. ربنا صل على الذي غير البقاع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Na iya cayyana rupanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada tomaniha irita cayyana esso uleng-ulengnge, napattapparengngi ritu wenni maccayyae. Na iya wenni rijajianna Nabitta sallallahu وشديد الحياء والتواضع إذا استيقظ بعده، ويرفع صوته ويخفض صلاته ويسير في الخدمات أهله بصراط سويا. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, yaitu Ketua Yayasan, dalam hal ini Bapak Haji Amran Yani Kadir, Sarjana Ekonomi. Yang saya hormati Sekretaris Yayasan, dalam hal ini Haji Idris Pannawi, Sarjana Ekonomi. Yang saya hormati Bendahara Yayasan, dalam hal ini Haji Umar Ali. Yang saya hormati pimpinan pondok, dalam hal ini Anre Gurutta Drs. Haji Yusuf Rasad, M.Pd. Yang saya hormati pejabat Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanasitolo atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati Kapolsek Tanasitolo atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati Kepala Madrasah Aliyah, dalam hal ini Gurutta Usman, S.Ag., S.Pd., M.Pd. Yang saya hormati Kepala MTS, dalam hal ini Gurutta Siti Jazila Katu, S.Pd. Dan yang saya hormati seluruh pembina dan guru-guru yang sempat hadir pada siang hari ini. Dan saya hormati pula ibu-ibu dan bapak-bapak yang sempat hadir, serta anre-anrekku yang sementara berjuang, tennabodona napaita maneng deceng Puang Allahu Ta'ala, nawedding amal mancaji sabab, nassabari nakka maneng derajatta Puang Allahu Ta'ala sibawa keluargata. Amin. Makkotoni tuna, iyaro anre-anrekku yang sementara iyanaritu engka menimba ilmu. Lokka tanaiki. Idi'na tauki iyarega tennia. Nah, tau toki to. Selanjutnya, pakkutanang. Iyarona gurutta-gurutta iya engkai monro yolo, tau moto iyarega tennia? Tau. Tapi kira-kira melo moki gana taroi anre gurutta maneng monro koro monri nappa idi monro yolo? Tidak mungkin. Magi na engka iyanaritu ipakalebbi maneng anre gurutta, ihargai anre gurutta, karena ada nilai yang ada pada dirinya. Iyatona tu Bapak Ibu sampai sekarang engka iperingati Maulid untuk Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ada nilai yang ada pada dirinya. Aga naseng Nabitta akkilalenna haddese'na, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Engkaka naseng diutus akki lebo'na tanae untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Bahkan aga naseng Nabitta, "Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaq." Iyatu tau kaminang makessingnge akki idi tu mennang. Tennia makkeda iyanaritu tau paling sogie, tennia makkeda tau kaminang tanre jabatanna, tapi yang paling bagus akhlaknya. Makanya, narekko meloki nak makessing, yang paling utamana tanamkan sifat akhlak dalam dirimu. Nah, narekko mabbicaraki masalah akhlak, engka tu dua, Bapak Ibu. Ada yang namanya sopan, sopan dalam berperilaku, santun dalam bertutur kata. Bettuanna aga na, sopanki narekko engka tafigau, terutama akki duae pajjajiatta. Mage na engkaki iyanaritu hargai uwae panjajiatta, nasaba betapa banyaknya pengorbanannya. Engkani indo'ta tampukki, engkani indo'ta iyanaritu mimmana maka mapeddi. Gare, apa de toje nakaki mimmana iye? Engka toni ambo'ta nasappareki iyanaritu uang catering. Masa na de mopa tahargai tu matoatta. Tapi ingat, narekko engkaki ki bolata, okelah orang tua. Tapi narekko engkani akki sibolata, orang tua Anda adalah guru-gurutta. Makanya na hargai toi na gurutta. Mage na harus dihargai gurutta, nasaba luar biasa pengorbananna gurutta. Coba bayangkan. Hello? Hello? Coba bayangkan na pengorbananna gurutta. Kadangkala na iyatu gurutta lesuni akkibolana, tapi engka mopi tuli mannawa-nawa. Pekkogi ro carana wedding kasi mattuju anak gurukku. Makkotuna iyaro gurutta. Taseng ammani na lesuki bolana gurutta nampa de'na napikkirikiki. Tette'ki napikkiriki. Bahkan kadangkala na engka gurutta, gajinna kasi de'na siaga. Tapi subhanallah, tette'i iyanaritu berusaha untuk datang napagguruki untuk niga, idi'mi bawang. Makanya yang paling penting saya tekankan kepada anre-anrekku, dahulukan akhlak di atas ilmu. Saya masih teringat, Ibu, ri wettukku iyanaritu massikola akki Callaccu, seddena na sentral. Sedikit saya cerita, Nak. Iyaro riolo iya mengingkaku akki Sengkang, pole Bulukumba, terus terangku taddampengekka maraja. Sempakka makkeda, lottoki je mancaji aga je iye kejokka kue. Na iyaro wettue Callaccu kasi, mega mopa gurunna inreng akki sekolah lain iyaro wettue. Bahkan terus terangna, upodakki na, iyaro wettue na kadangkala iyaro kasi Callaccu sikolaku. Kadang narekko purani lohoro, de'na tamagguru. Magai, nasaba kasi masih terbatas guru. Karena memang awal itu Callaccu masih proses. Gangkanna maderrika makkeda terus terang, rogi-rogi kacci mabela massikola rumahku. Lo maje jokka Sengkang, lo magguru. Tapi nadeceng tamagguru e. Nasaba maga narekko iyaro gurutta iyaro inrengnge akki sikola laingnge, tappa engka rapa'na misalna ki sikola induk, de'si najokka nakki Callaccu. Tapi engka seddi wettu, gurukku yang alhamdulillah menjadi kepala sekolah sekarang, Pak Usman, taddampengekka, Bu. Ungerangi ladde iyaro wettue. Liwe' benna'na idi sianggota, tongenni MAK yonroi, tapi termasuk to aseng aleku benna sibawa anggota yonroi. De'pa nalohoro nasaba pikkirakku aga gunanna lo monro ko sikolae na de'to tamagguru. Mende'na. Kan iyaro idi kasi riolona, de'pa gaga motoro. Mallaleng ma pole asrama Bulukumba, to kampung, cappa'na Padduppa, bayangkan na, pole Callaccu seddena sentral, mallaleng ka lesu. Tapi ternyata naitaka gurukku Pak Usman, nalellung motoro ka iyaro wettue. Aga naseng, lesu ko naseng, cakko lesu. Baik, makkeda atikku, aga toju guna-gunana kasi lesuki na de'to tamagguru. Tapi apa prinsip saya dulu, Nak? Sami'na wa ata'na. Dengarkan dan taati. Akhirnya apa yang terjadi? Barakka'na motona kasi Callaccu na, sekarang sudah saya berdiri di depan kalian. Terus terang, ini adalah satu kebanggaan buat saya pribadi. Makanya saya sampaikan kepada kalian, Callaccu itu adalah luar biasa. Insya Allah, narekko engka melo mancaji ustaz, di sinilah tempatnya. Akko engka melo mancaji tentara, di sini juga tempatnya. Mega motona lettikku mancaji toni tentara, Nak. Bahkan, Nak, pura motoi gare maccerama ko yaseng Ustaz Saddam Hussein, lettikku, Nak, ini di Sulbar dan terbanyak santrinya di Sulawesi Barat. Subhanallah. Makanya, nak, insya Allah, nak, dengan adanya kalian di Callaccu, nak, ini adalah sekolah yang terbaik buat kalian. Ajjana papikkiriki, makkeda lo toki mancaji aga kira-kira. Macca Puang Allah Ta'ala. Naita Puang Allah Ta'ala. Yang penting satu pesan saya, nak, akhlak. Hargai gurutta. Namo magana accata, namo magana iyanaritu taseng hebat aletta, tapi de' tahargai gurutta, yakin dan percaya tidak mungkin naengka barakka'na paddissengerta. Tapi insya Allah, narekko ipakalebbi anre gurutta, maka namo kasi yaseng madongo ale, pasti engka seddi wettu mancaji tau toki onro ko libo'na tana. Ya, subhanallah. Nah, wena, coba dengarkan, nak. Puraka iya mappikkiri, iyatu kan riolo, Bu, narekko mangaji kampong tauwe, ya, mangaji kampongki, engka tu biasa guru nasuroki yolo mallempa wae akki kampong-kampongnge. Biasa ka iya makkeda, manengka je idi nasuro iya mallempa wae gurutta, nalokki jokka mangaji. Ah, ternyata kadang saya baru sadari makkeda, akkoro toniro kapang naitaki Puang Allah Ta'ala, makkeda iyana pung anak-anak e, melo tongeng kasi matturu-turu. Aro? Bahkan puraka naceritakan ri gurutta Kiai Haji Amin Zakaria almarhum. Nasaba kebetulan iyaro to kampong monro alena almarhum. Ah, dan kebetulan pada-padaki Mangkasa. Aga naseng, iyaro riolo naseng na iya gurutta kadangkala nasuroka aga jokka mappasa, mendingan bale. Kadang aga naseng, pekki carana lokki magguru, disuroki jokka mappasa. Ternyata subhanallah, kadangkala na, narekko marengkalingaki akki gurutta, maka insya Allah Puang Allah Ta'ala na malekki paddissengeng. Puang Allah Ta'ala malekki paddissengeng. Tapi tidak bisa dipungkiri makkokkoe, Bu, engka tongeng je makkokkoe keadaan banyak perubahan. Aga perubahanna? Ungerangi mopi iyaro riolo ya, Bu. Engka tu bala basana riolo gurutta maka malampe. Aju. Baik, maderi tongenna iya tu riolo idi neneta na. Bahkan uratte iyaro bala basae. Malampe na bala basana gurutta. Engka seddi meter aju. Maderi iyaro natettekekki. Tapi iyaro riolo, iyaro riolo, de'gaga barani podangi tu matoatta. Magai, nasaba iyaro riolo tu matoae, narekko mappicceng anakna, itambai. Natambai. Iya tosi saisa makkokkoe anana'e, saisa tomi. Detto gaga koe, kapang. Ah, nappa iputara-putara cedde daucculinna ki gurunna, mappicceng ki tu matoanna. Engka topa tu matoa, tappa lo macai. Coba gare idi mancaji guru kamase. Coba gare idi, wena maka tu maressa. Wena. Hello. Mage na riolo tu matoatta riolo na, natambaingekki anana'e na tu mappiccekki. Karena prinsipnya dia adalah tidak mungkin nacallaki gurutta narekko de'gaga kesalahan. Makanya engkalinga bawang ni gurutta. Subhanallah. Tabenna. Aga cita-citata? Mau jadi apa nanti? Hah? TNI? Insya Allah nak bisa dengan Anda sekolah di Callaccu. Ah, tabenna, engka gana kira-kira macinna pappineddinna mancaji guru pada-pada gurutta yolo? Engka gana? Pasti ada ya. Tidak ada yang mustahil, nak. Nasaba tidak mungkin gurutta seumur hidup mancaji guru. Narekko de'na pensiun, mesani yalaki Puang Allah Ta'ala, tapi illau doangeng kasi gurutta malampe maneng sunge'na. Amin ya rabbal. Engka ammana makkeda, tidak mungkin je Ustaz, engka ki wedding pada-pada gurutta. Tidak ada yang tidak mungkin, nah, nasaba iyatu dalle'e pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala. makkeda we, iyaro pale yasengnge dalle, narekko Puang Allah Ta'ala poelo tidak ada yang tidak mungkin. Puraki mita cicca to? Sudah, oke. Pakkutanakku na, aga anrena ciccae? Nyamuk, nyamuk. Coba, coba. Iyaro ciccae namo anrena. Akko akkaleng ipake, mati kelaparan ciccae. Magai, nasaba iyaro ciccae makkalolo mawakkilingnge. Sementara namo e luttu. Aro? Seandainya naulle mabbicara iyanaritu namo e, napodangi ciccae. Kaciak ero, lokkoka nanre na de naulle luttu alena. Aro, akko akkaleng ipake. Tapi subhanallah, tanrang akuasanna Puang Allah Ta'ala, koro motoi kasi makkalolo ciccae, justru namo e maddeppe. Subhanallah. Makkotoni idi'na. Makkedaki, lokka mancaji tentara, tapi de'gaga kasi duiku. Persoalan kecil di bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur, nah, jujur. Ri wettukku na massikola mopa ki Callaccu, jangankan nak saya bercita-cita mau jadi ASN, makkedaka bawang kasi, pekkogi to ero rasana mabbaju dinas kantor. Subhanallah, nasaba iyaro riolo na mega tu kareba makkeda iyapa tamancaji pegawai narekko makkamajaki. Na makkedaka kasi iya aga mupake makkamaja. Na sedangkan kasi loki manre ke asramae, na maderri de'gaga wedding yakkanreang. Terus terang iya, jadi makkedaka, narekko lokka mancaji pegawai, naloki makkamaja, aga mupake makkamaja. Tapi subhanallah, tanrang akuasanna Puang Allah Ta'ala, lolos motoka na mancaji pegawai P3K, de'to gaga duiku nala tauwe, alhamdulillah. Makkoroni tak mula akkalarapang. Jadi itu segala sesuatu itu pasti ada-ada saja jalannya. Narekko Puang Allah Ta'ala napuelo, padani laona onna ciccae, melo manre namo, nasaba Puang Allah Ta'ala malengi dalle ciccae, pette maddeppe namo e. Iya tona tu na engka helo makkeda, cicca, cicca, di, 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 dia, dia, melayang, datang seekor nyamuk, hop, lalu ditangkap. De'tu gaga na elo makkeda, nyamuk, nyamuk, di, di, di. Aro, subhanallah. Nah, tapi engka tapinna na. Di samping Anda sudah menghargai guru-gurutta, agguru motoki. Nasaba de'tu gaga mancaji ketua yayasan narekko tau madolo. Wih, ite gana ini ketua yayasan tak palle lolona, Masya Allah. Ya, alhamdulillah. Dan bahkan saya teringat dulu, ya, pengurus-pengurusna Callaccu luar biasa maneng. Tongeng dikasih menta anak-anakki, tapi de'gaga makkeda masakke napodakki. Jaji manyameng pappineddingi massikola ki Callaccu. Bahkan akko ngerangi engka riolo yaseng Pung Haji Kade ya. Engka oh, Wijang, subhanallah, iyaro lima kessinna, subhanallah, si mamana ni Pung Haji Muhammad, wes, tennapodo malampe maneng suretta. Nasaba ini kasih paling berta maneng itu wedding walekekki. Iya manenna pengurus Callaccu, mudah-mudahan tama maneng ki suruga, na engka manekki maccinrolai. Amin ya rabbal alamin. Tapi ingat nak, satu pesan saya, yang pertama untuk perempuan. Kalau memang nang Anda punya cita-cita, ya, narekko engka na uruane podakki makkeda, "I love you, baby." Akkada bawanni na iyolo, "Lettu muana." Ya, engka kana. Hari ini kau belajar dan esok kau sukses, laki-laki yang mana yang tidak akan suka kepada kamu? Yakin saja. Makkomotona ini uruanewe persetan dengan mereka. Jangan mau bertekuk lutut, jangan mau kucing. Karena yakin dan percaya. Engkani sebbo-sebbo iyanaritu sulara'na, wajar, iyanto ero diandalkan alena. Tapi narekko idi mancaji santri, mancaji anak sikola, harus IQ, intellectual quotient. Betul? Weh, subhanallah. Dan insya Allah, nak, saya yakin dan percaya, nak, jangan pernah patah semangat, nak, narekko engka cita-citata. Terus terang, nak, ya, upodakki, nak. Pertama kali saya, nak, berdakwah, magguru maccarama, nak, akki Calaccu. Kelas 3 mana Calaccu, nappa wedding kana messu makramalang. Magi na termasuk ka lamba, Bapak Ibu, iya kasi messu maddakwah ko Ramalangi, nomor seddi persoalan bahasa. Nasaba iya anak, tau Mangkasa ka, konjo, orang-orang Bulukumba. Biar kasi tau konjo de, de ko kasi mabasa Ogi. Nah, makanya lettu makkokkoe pada riboka bento-bento bahasa. Nah, tapi setidaknya kan, wedding ni upau. Nah, tapahang ni narekko engka masukku. Jadi, narekko loki pikkiriki, pekkoi carana kasi wedding toka maddakwah pada tau e. Nah, iya bahasaku mopa de, de cocok. Nah, de nisseng mabbahasa Ogi, tapi subhanallah, nah, kalau ada memang kemauan, di situ pasti ada jalan. Makkotoni iyaro idi'na, narekko engka bercita-cita na, makkeda loka mancaji paddakwa, loka mancaji polisi, tentara, yakin dan percaya, nak, pasti Anda akan bisa. Minimal niatkan di dalam hati, nak, makkeda melokka mancaji tau namakkiguna ki padatta rupa tau. Amin ya rabbal. Dan yang terakhir, yang terakhir, pesan saya, ta'alai iyanaritu sifatna pong okkie. Nah, sempat dibahas tadi iyanaritu Bapak Sekretaris, ya. Coba kita perhatikan iyanaritu pong okkie, Bapak Ibu. Nah, hello. Pura mokki na mita pong okki ki dare'e, nah. Siapa tahu ya, lo taita, taita. De'na tu nama tanpa pong okkie, lo. Ah, coba perhatikan. Iyatu pong okkie ternyata, ternyata salah satu filosofinya, narekko itebbang, na de'pa napura mabbua, tette'i maccoli paimeng. Jadi yang namanya pohon pisang itu, nah, namo itebbang, tapi de'pa napura mabbua, pasti akan tumbuh kembali, maccoli paimeng. Tapi narekko itebbang itu pong okkie, napurani mabbua, coba perhatikan, matterru tu bonyok ponna. Aga bettuanna? Seakan-akan makkedai pong okkie, de umelo mate sebelum makkiguna ri wettukku tuo ko lebo'na tanae. Jadi itu yang diambil prinsipna. Makkeda, wedding ammani na engka to gunatta, na. Nappa engkaki iyanaritu lesuki pammasena Puang Allah Ta'ala. Bahkan, ena, hello. Bahkan, na, tanamkan di dalam hati, na, wedding ammani na tawale-wale resona tu matuatta, nappa engka kasi lesuki pammasena. Saya yakin, nak, di antara kalian banyak harapan orang tua. Bisa jadi na engka tu matuatta aga naseng, wedding ammani kasi wita to anakku iyanaritu maddakwah. Agguruki, nak, tidak ada yang tidak mungkin. Iyatu nak tu matoa de kasi harapannya, de nengka makkeda iyaleki dui mega. Yang penting nak berhasil anakna, massauni tu kasi nyawana laku tu matoa. Makanya dari itu, nak, sadar ki, nak, jangan nak makkeda tasalai mabela iyaro kampotta, nappa loki bawang monro matinro ki asramata. Apa engka to tu anak-anak Muhammad. Wenni matinro, ele matinro, jokka si sikolana matinro si, aga na melo tappoleang lesu ki kampotta, narekko makkoro modeletta, engngerangi ina tomatoatta, egana tu kasi pengorbananna, wedding ammani na menre to derajatna tomatoatta, gara-gara idi anakna makkai derajatna. Alhamdulillah. Nasaba iyaro makkokkoe, Bapak Ibu, tenrisappa engka kasi tomatoa. Maderri keluargana moto tu nakunai. We, maderri lanre iya engkalinga ki kampong aga naseng saisa tauwe. Bangsa mutolo mappasikola. Namo pangalima jero denna-denna. Tasappurukeng aro, Bapak Ibu. Tasappurukeng aro, insya Allah. Mega mua tau riolo irita, de'na sitinaja makkeda alhamdulillah makkokkoe masagenang, tapi anakna mani makkai derajat. Dan yang paling penting adalah doakan selalu anak-anak kita dan anak-anakku yang di belakang. Jangan pernah lupakan orang tuamu, doakan mereka. Akko engka pale koe tu matuanna de'ni gaga. Kirimkan doa kepada mereka. Mudah-mudahan na pada engka iyanaritu matuatta salama lino lebbi-lebbi esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Dan saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As'adiyah Calaccu. Dan hadiah yang diserahkan langsung oleh Sekretaris Yayasan Nurul As'adiyah Calaccu, didampingi oleh Topataki Bendahara Yayasan Nurul As'adiyah Calaccu, Topataki Haji Umar Ali. Ya, kita saksikan bersama, Bapak Ibu. Ya, kami ucapkan selamat ulang tahun kepada Ketua Yayasan Nurul As'adiyah. Kami bangga sekali. Selamat ulang tahun sekali lagi, semoga panjang umur ini, sehat selalu, banyak rezeki kita, dan masih tentu akan memperhatikan sekolah kita, terutama Yayasan Nurul As'adiyah Calaccu. Terima kasih. Baik.